Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́l wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Sylvester ò lvpat mvshv́l svng tá lúnshìlv́m í longe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Constantine taqkèní Constantine the Great shvngø̀mré rì kaq shvnglut we vko vkv́ng zí bǿà mèpvng tiqnǿng naq bǿì we AD 314 nǿng taq Saint Sylvester nø shvrabín koqkv́m pè vyā svng kv́mshì yà ngì. Wervtø̀ taq Saint Sylvester taqkèní gvzà vchak we bv̀nlì tiq lòng í we Arianism wa we dvrá svng vgá mò nø Yesu nø Gvray í we wa we dvrá The Divine Nature of Christ svng AD 325 nǿng taq The Council of the Nicaea lìpòng gvbà svng wá lún yà ngà. Wervtø̀ taq gv̀mzø̀ koqkv́m pè Constantine ò vlu vdv́n rì zi we taq gvzà ni nøt lvmè wa we mvshǿrrì taq wenila Constantine gv̀mzø̀ koqkv́m pè nø tìløp kv́mshì we nvng wemóng taq vkǿn we zø̀nli dvjv́ng í we mv̀nggvng dvjv́ng vmv́nglv́m dvpvt wa nø angí ø mò we Italy móng svng shvrabín koqkv́m pè Saint Sylvester kaq gø̀mpaq zí yà ngà wa we mvshǿl nø jø̀ngjǿng taq mvjò we svng yv́ng lúnshìe. Constantine gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní zíshì yà ngì we nøtlø̀m vlu bv̀nlì wa we taq shvngø̀mré rì kaq dvki vrè we dang mvwáshì nø shvnglut we vkv́ng zíò we Vatican taq vl we Basilicas of Saint Peter nvng Lateran taq vl we Saint John noqngø̀m tø̀ngnø rì taq noqngø̀mlv́m vkv́ng rì zíò we í yà ngì. Saint Sylvester taqkèní gø Salarian taq vl we Priscilla dvgv̀m mvdv̀mø noqngø̀m tø̀ngnø tiq lòng wà yà ngà we í nø we noqngø̀m tø̀ngnø taqni AD 335 nǿng taq angò shagóng svng gø má yà ngà we íe. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.